Ärge sellest palun pealkirja tehke. Jõu, ma olen Karl Killing. Mina olen Villem Trillam. Ja tulime ka siia hommikusegi klubisse. Vaatame, kas me tunneme üksteist piisavalt hästi või mitte. Alustame seda, kes. Et milline anomaalia toibub minuga pikema peo järgsel päeval? Pohmakas või? On üks asi veel. Milline anomaalia? Ma väikse vihja olen annud tavaliselt, kui näiteks on järgmine päev stutti läinud. Kogu aeg enda arust kordan teistel inimestel seda. Midagi on kuulmisega. Ja näiteks ma hakkan mussi kuulama, siis ma saan aru, ma olen mingi, sassi, mis taimub. Kurt. Ei. Kõrvad on pesemata. Põhimõtteliselt on niimoodi, et mul on mingi üli haruldane asi. Käisin arsti üles ka sellega. Ma kuulen kõrgemalt kõike veits. Niimoodi, et just pärast siis, kui ma olen pealkäinud... Ei, ma nimel, ma kuulen esimest korda. No, siis ma olen, ma ei tea, Keviline saratavasti rääkid sellest mingi 150 korda. Selge. Aga jah, ma olen niimoodi, et summutab mingit kindlalt hertsi ära. Ja siis ma kuulen natuke kõrgemalt kõike. Et alkohol summutab sul hertse? Ma ei tea, jah, arvatavasti või, no ma ei tea, kas muss või mis iganes, aga see reaalselt on nii ja see on imelik. Õppetund, et ärge jooge. Olge karsklased. Millisele erialale tahtsin ma pärast gümnaasiumi lõppu edasi õppima minna? No oligi alguses, oli stilistika, on jah? Jah, ei põhimõtteliselt mitte päris, aga jah, sa ikkagi teadsid. Mingi riidevärk, jah. Rõiva disain, jah. Rõiva aga disain, ei võetud sinna, sest öeldi, et ma ei oska joonistada. Ma ei tea, kas mul oleks meeldinud see lõpuks. Või no kindlasti oleks. Kas mul oleks mune olnud minna välismaale, seda ma ei tea. Aga nüüd ma olen siin. Millise mu loo sees on sõnad? And I can't be left alone with the thought of you. Thinking why I feel so starstruck around you. Ma peaks teadma seda. See on sõltsid palju meelimid, kui seda. No, So Alive või? Segadus inglis, but inglis. Jah, täpselt see klassik. Aga jah, powerless. Ma ükspäev hakkasin mõtlema, et ma nagu sinu lüürika osas, ma arvan, et 70% ma nagu jääks vastuse võlgu kahjuks või... No kahjuks. See on fine. Olen öelnud, et pärast ühe kindla saavutuse püüdmist olen nõus mikrofoni nurka viskama, mis see on? Ma arvan, mingi... Treigiga koos lugu või? Ai. Aa, see on Eesti sisene või? Pigem jah, ma... Aa, siis mingi ema auhind või? Siin ongi kirjas sul, kuidas ema auhind täpselt nii, nagu sa sõnastasid seda. Jaa, ma ei tea tegelikult, kas ma selle mikri nurka viskaks, aga noh, see on seal endiselt seal üleval. Et kui sai nagu aru, et siuke asi on võimalik enda ameti... omandada ka siuke auhind, siis võiks olla see nagu see üks verstapost, mida kuhu kunagi tahaks jõuda. Jah, sama. Pigem nagu inimeste ja kolleegide tunnustus on nagu kohati isegi nagu ägedam kui need auhinnad. Aga eks need, ma arvan, et see on nagu inimloomus, et sa tahad alati ka mingit nii-öelda suuremat asja või mingisugust, ma ei tea, auhinda või karikat või medalit, et see nagu ei kao kuhugile isegi paratamatult, kui sulle nagu 100% ei koti, siis ma olen alateaduses ikka, kui sa saad selle, siis see oleks nagu äge. Kas sa Kroonika seksika auhinda tahab? Kindlalt tahab, jah. Tea, nomineerida nagu võiks küll, siis ma ütleks, et seal on... Seal nagu varianti oleks seal edetabelis pürgida küll kuskil, aga noh, ma saan aru, et võibolla ei osata innata minu seksikustest. Ärge sellest palun pealkirja tehke, see kõlab nagu, aga lihtsalt ma viskan õhku selle. Et kui tuleb nomineerimine, siis te võite nomineerida, kui soov on vähemalt. Mina olen seksikas edasi ja elu läheb edasi samamoodi, et nii on. Millised tuntud välismest taare olema reisides kohanud? Ma ei oleks elu sest teadnud seda. Aga Karl ütles seda mulle. Magic Johnson on ju. No ja... Mul hakkas jah. Nägin korra, lehvitasin vanale ja siis lehvitas vastu. Lehvitas vastu või? Ma olen Mike Tysonit kohanud. See on ka päris retsem. Ma ütleks, et mul on ka taga pilt, aga siis te kõik tahate seda pilti näha. Aga mul on taga pilt ka ja seal pildi peal ta räägib telefoniga.
Ja siis ma alati mõtlesin, et noh, tull asi, et pane see telefon siis ära korraks või nii on ju. Aga siis mingi paari aasta pärast tuli Martin Garrix tegi taga pilti. Ja vennal oli ikka telefon kõrva ääres, et... Kõned peale. Et raha ei maga. Siis kui ma käisin nüüd 16 aastat, käisin seal Acapella Akadeemis laulmas. Ma mäletan küll, et sa kedagi nagu nägid, aga... See oli niimoodi, et me käisime seal Beverly Hillsis, vaatame, oli viimane päev vaba. Mäletad? Üks... Mind ei olnud seal, aga ma mäletan... Ei, et ma olen vist rääkinud. Aga ma arvan, et... No see oli ikka väga ammu. Ja. Ja see oli niimoodi, et Gucci poest tuli välja Gucci Mane. Ebaironiliselt. Ja siis mingi mees, kes oli nagu kodutu. Vaata, neil on need signid, vaata. Mm-hmm. Siis ta viskas see täiesti just maha. Gucci Mane. Ma sain aru, et see oli Gucci Mane. Millistel põhjustel on fännid püütnud minu kontserdil lava taha pääseda? See on paras pähkel. Panin vist storisse, et ma ei tea, hakkake elama, et see ikkagi iga asja pärast ei peab äkki saama. Et see oli sõike arukordne see, kus ma otsustasin nagu story panna. Aga mina kirjutasin, et nagu, et ei, ma ei lase teid päkki, kui teil on kellegi sünnipäev või ema juubel või ema abielus. Aga äkki oli, et mingi sõbrannal on sünnipäev, et lase päkki. Hull asi ju. Ma ei usu, et tal sünnipäev isegi oli tegelikult see päev. Reaalsus on see, et see on mingi kuskil keldris või kuskil mingi pime tuba, kus on lihtsalt palju alkoholi ja... Jep. Kõik on nagu väsinud ja lihtsalt no, oleneb muidugi peost või üritsust, aga ma ei tea, mingi hull klemm see nagu ei ole. Ei, ole mõttes, et kui te arvate, et seal on mingid šampa, purskaev ja šokolaadi fondaanti värki, siis tegelikult on paar koroonat, longerot ja cookie crispid, jah, kõpinud. Ma ei arva, et sa ei tea seda, aga et kuidas mu perekoer oma kennel nime sai, nagu passi nimi? Oh, need on alati mingi Cassidy, Kennedy Junior, mul on... Frankenstein, mingid... Mõtle korra mu ameti peale. Või noh, nii on amet. Vihjaks. Kumb siis nagu see? Nagu mitte artist. Singer, producer. Jep. Nii, mis ta on siis mingi David Guetta või? Ei, ta, saad aru, et nimi passis. Mina ei pannud seda nime, meie ei pannud seda peres nime. Nii. See selle pealt, et kui sa nagu võtad koera, siis see kenneli omanik teeb tavaliselt taustakontrolli sulle, on ju. Siis mina ajasin seda. Ta nagu vaatab, et kas sa oled normaalne inimene, mis iganes googeldab sind. Ah, niimoodi käib, ma mõtlen, okei, okay, nii. Siis ta nägi, mida ma teen või mis, nagu, et ma teen muusikat ja ta pani, noh, ta nimi on Harley, on ju. Aga ta passi nimi on Mr. Producer. Ei, tegelikult ongi, meil on lihtsalt Harley, vaata, me ei ütle talle mingi produtsent või muusik või laulja. Kõlab songwriter, produtsenti ja kutsuda. Produtsent. Produtsent. Produ. Produ. Ostad Balta turult mingisugust Astelbaju tervise shoti ja siis Sepp küsib, kuidas põlvega läheb. Et, nagu, tore, tore, aga mingi, et nagu kuidagi ehmatad ära, et kurat, et, miks ta teab. Villem, põlv, drillem olen endiselt veel. No selles mõttes põlv liigub ja niidid võeti välja ja nüüd 9 kuud taastumist. Eesti ajaloost leiab mulle peaaegu identse nimega inimese. Tal on püstitatud 2 ausammast, kus need asuvad. Ah, üks on Tartus, on ju? Mhm. Võin räägilt mööda panna. Üks on Kadriorus või? No ka tähe on Kolga Jaani, põhimõtteliselt on Kadriorus. No ega ma ise ei teanud. Millis artisti muusika järgi õppisin ma emaga valssi ludas? See on Bieber või? Ma võin enda veel vihjeid. Jazzi laulja oli kuulus. Jõululaul endal päris palju. Nat King Cole. Ha? Nat ei. King Cole. Algab M tähega. Ta on see It's beginning to look. Michael Bublé. Siis kui ma olin kuulnud... Sa oskad valssi tantsida? No ma pidin. Ma ei usu. Mul oli jumala rettpinga enne peal. Ja ma tahtsin nagu, et ma oleks mingisugustki nagu eelkogemust enne. Sest meil olid klassivened jumal palju tõid rahvatantsus. Sest neil oli juba nagu põhi all ja siis ma MC-ga võits õppisin. Meil oli seltskond tantsus, oli nagu sammud ei olnud nagu keeruliselt lihtsalt sellise vanus, kus oli nagu veider. Tantsida mingi tüdrukuga või kuidagi. Alati tekitas seal liiga palju elevust. Ütlen, et pange pausile, siis minge kuulake lugu. Yeah. Ja siis, kui video läbi saab, siis kuulake mingi kuulake uuesti.
ja siis tegelikult, kui video läbi saab, siis saate muusikavideot ka vaadata ju. Yeah. Ja kus sa oled juba YouTube'is arvatavasti. Yeah. Mis loo nimi on? Hoia end. Ja uuel aastal on eesmärgid, mitte lubadused. Täitke neid. Deep. Mm-hmm. Tšau. Bye.